Lah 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 lah, Del, Del. Ya, Del, ya. Aduh, gue yang sakit gigi nih yang jatuh, Del. Aduh, Del. Aduh, udah pergi ke warung, udah mondar mandir, kagak ada juga obat sakit gigi nih di warung. Aduh, aduh, sampai segede rahim gambreng ini gua tempelin koyor tuh di pipi sama di jidat gua. Aduh, kemana lagi nih gua nyari obat ya? Aduh, bener-bener udah sakit gigi enak banget dah obat ya. Aduh, gua bawa kipas dulu dah. Aduh, ya, bapak, aduh, kemana aduh, gua kagak, aduh, kagak mau lagi dah, sakit gigi mah kagak enak banget. Aduh, ikan gerame juga sama ikan bawal kagak enak kalau lagi bini mah. Ah, elah. Aduh, ngebet banget. Aduh. Weh, weh, aduh, adek, kita ngarak. Yuk kita ngarak. Seru nih, mantap nih. Enak nih. Aduh. Aduh, ya bang, neng bang, yuk, tunggu bang, yuk. Aduh, keren banget tuh, warnanya pink tuh. Pink salah lagi, oranye bang. Aduh, aduh, udah gede kita makan. Nyebutin warna aja. Neng, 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 sini neng, tuh, joget-joget dong, ada aja neng. Ding, neng, neng, tuh bang, sana aja bang, mandi bang tuh. Waduh, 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 mau nyobain tuh si Alisa, masuk ke dalam. Iya, iya. Waduh, nyobain tuh, enak kali ya Jakarta ya, di dalam aja tuh. Mantap dah, yuk bang, yuk. Nih, netang, kemarin tang, nih sini nih, yuk, ada bandar tuh, main yuk, asik. Waduh, waduh nih, goyang, asik, yuk kita ngarak ondel-ondel, ya, dah, lu mau kemana Alisa? Waduh, udah keluar aja belum diiniin juga di dalam ondel-ondel, ayo tang. Deng, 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 asik, lalu ya kabur malah, aduh, Jakarta kabur perginya ke sono. Nih, sini yuk, neng, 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 ada lingkar-lingkar, neng, neng. Aduh, berisik amat sih itu ya. Aduh, kagak tahu gue lagi sakit gigi. Aduh, aduh, bener-bener ada ondel-ondel lagi lewat. Lu kalau, aduh, kalau lagi ngarak ondel-ondel jangan dimari ya pak. Aduh, kagak tahu gue lagi sakit gigi. Aduh, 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 awas lo. Gue paranin lo, bener-bener kagak tahu gue lagi sakit gigi. Gue kecok lo pakai ujung kipas lo, bener-bener awas lo. Aduh, lo mau kemana? Aduh, aduh, lo mau kemana? Aduh, kagak tahu gue. Kabur, kabur. Ya, ya, ayo kabur, ayo kabur. Aduh, lo mau kemana dah? Aduh, aduh, lo kemana dah? Lo kagak tahu diri gue lagi sakit ya nih, nyut-nyutan. Lo lagi ngamen lagi di situ. Aduh, joget-joget, joget-joget. Aduh, ngarang kejauhan dikit apa? Coba lagi, bentar. Aduh, kagak tahu diri gue lagi sakit. Aduh, Del. Oh, kagak mau, bukan kita, iya. Habis siapa bang? Lu bener-bener dah. Aduh, Del, lu kagak tahu. Ya, lama lo joget-joget. Udah lu, udah sono. Lu keluar lu, kagak tahu lu. Aduh, bener-bener langitirin gua. Aduh, gigi gua makin ngebet ini. Aduh, aduh, makin ngebet. Aduh, kagak ada. Bener-bener dah. Malah joget-joget lagi. Aduh, awas lo, kalau gue tahu lo siapa di dalamnya lo, gue ketok lo pakai kipas lo, awas lo, ya kagak tahu nih kipas gue udah, aduh udah pergi ngalor ngidul. Itu kan gue bilang juga apa lo, syukur lo kualat lo sama gue lo. Gue lagi sakit gigi, lo mana ondel-ondel lagi ngarak tuh. Aduh, aduh.